Pitao jednom tako, jednoga vrli pitac neki. A kto je ta, šta je ta da prostiš? Gdje li je ta, odakle je, kuda je ta Bosna rekti? A zapitani odgovor njemu hitan ta dade. Bosna da prostiš, jedna zemlja imade. I posna i bosa da prostiš, i hladna i gladna, i k tomu još da prostiš, prkosna od sna.